Парите се от тепвачка, от тепвачка, от тепвачка. Парите се от тепвачка и лоша съдбина. Евра, рубли, долари, долари. Евра, рубли, долари, куни, марки, долари и наши денари. Все едно ми е. Пари, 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 пари. Динари и левови, полни са огревови, злоти, куни, драхнички, милионче, яс и ти, форинти и шилинзи, францияни, футички, лири, кули, безоси. Злато, маки, такси и полиси, недвижнини, кредити, дебити, блокирани, картички. Чекаме от месия, некой нов месия, да не спаси от рецесия. Што? Парите се от тепвачка, от тепвачка, от тепвачка. Парите се от тепвачка и лоша судбина. Без паричка. Пари, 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 пари. Пари, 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 пари. Мали плати, пензии и банчиња, социјални тензии, купончиња, хонорари, кредити, затезни, камати, казни и прекршоци, кај судијата, даноци и ДДВ, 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 и на кого КПД, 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 струја, вода, телефон, кабловска, интернет, па и парно? Неке е нарно. Некој тропа. Ко е? Извршител! Денеске се селите, селите, селите со извршителите и мислете му ја. Пари, пари, само пари, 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 пусти пари, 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 само пари, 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 пусти пари, евра, францијени, марки, драхми, лири, куни, круни, рубли, фунти, долари. Евра, францијени, марки, драхми, лири, куни, круни, рубли, фунти, долари. И наши денарчина.